Kakanta na, oh. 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 Kakanta ba yan? Oh, kumanta na, sige na. Oh. Oh, kanta na. Kakanta na ba yan? Oh. Oh, sige na. Oh. Oh. Ay, ay. Galing kumanta. Galing naman kumanta. Oh, galing ko po. Oh. Ay, galing kumanta. Oh, ay, galing kumanta. Bakit? Meron kayo kinakantan niya? Galing naman kumanta. Idol. Oh, aroy ko po. Aroy ko po. Aroy ko po. Galing kumanta naman po. Galing naman palang kumanta. Oh, sige. Kanta. Kanta mo. Oo. Oo. Aroy ko po. Aroy ko naman. Galing ko. Oo. Aroy. Aroy, kumakanta. Ano kaya kinakanta niya? Aroy ko, galing. Galing naman kumanta. Birit girl pala kayo dyan. Birit girl. Hindi na. Oo. Oo. Birit girl. Birit girl ka ba? Sige, galing. Oo. Birit girl. Oo. Aroy ko po. Birit girl. Birit girl ba? Birit girl. Birit. Birit girl na. Aroy ko. Galing. Galing naman yung kumanta talaga. Galing siyang kumanta. Kala mo umiiyak. Galing ka bang kumanta, bebe? Aroy. Aroy. Anong kanta kaya ngayon? Anong kanta? Pamagat? Ha? Kanta ka daw, Ben. Galing. Galing naman kumanta, bebe. Galing. Ako kasalit, kanta ka. Galing naman kumanta ng bebe namin. Magaling palang kumanta to. Aroy ko po. Aroy ko po. Birit. Ojo kaluguran. Birit siya. Birit girl. Aroy, birit baby pala to. Birit baby, Bumibirit. Bumibirit baby ka ba? Birit baby. Sige na, birit baby na. Birit. Birit baby, ayaw mo na mag-birit baby. Ayaw mo na. Hindi mo na. Ayaw mo na mag-birit.